بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. قال الله تعالى في الآية التي قبلها: إن هذه أمتكم أمة واحدة. إن هذه أمتكم يعني دينكم دين واحد. والأمة تطلق في القرآن ويراد بها الزمن الطويل، والذكر بعد أمة أي بعد زمن طويل. وتطلق كلمة الأمة في القرآن ويراد بها الطريقة والديانة. وجدنا آباءنا على أمة أي على دين وملة. وتطلق في القرآن ويراد بها جماعة من الناس. تطلق في القرآن، وهذا هو المعروف بين الناس، تطلق في القرآن ويراد بها الإمام. إبراهيم كان أمة يعني إماما. مقصود هنا إن هذه أمتكم يعني دينكم وطريقتكم ومنهجكم أمة واحدة. أمة منصوبة على الحال، يعني إن هذه أمتكم يعني هذا دينكم، حال كونه دينا واحدا لا يتفرق فيه ولا يختلف فيه. أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فجاء هنا توحيد الرب سبحانه وتعالى وتوحيد الرسالة، وهذان التوحيدان لا بد منهما أن يجتمعا في كل من نجا من النار، وهما مجموعان في قول القائل: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله. فعندنا توحيد الله، توحيد المرسل وهو الله، لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله. وتوحيد الرسول أي محمد رسول الله، أي لا نتبع على الإطلاق اتباعا كليا لا يقبل الجدل ولا الشك ولا الارتياب ولا التردد في عبادة الله سبحانه وتعالى أحدا في ذلك إلا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. قد ذكر هذا المعنى ابن أبي العز الحنفي رحمه الله في شرح الطحاوية، شرحه الحافل المعروف. قال: توحيدان لا نجاة ولا فلاح للعبد إلا بهما، توحيد المرسل وتوحيد الرسول.
يقصد توحيد الله في العبادة وتوحيد الرسول في الاتباع المطلق. يذكر الله تبارك وتعالى هنا: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فتلقى هذه الرسالة وهذه الشهادة من ورثوا الكتاب من تفرقوا في دينهم، وفي الحقيقة فارقوا بذلك دينهم. يقول الله: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وفي قراءة سبعية: إن الذين فارقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إن الإنسان إذا تفرق في الدين فإنه يفارق من دينه على قدر ما فرق في دينه، لأن التفرق في الدين لم يأت به نبي ولا رسول. قال تعالى: وتقطعوا أمرهم بينهم، أي الناس بعد الرسل تقطعوا أمرهم بينهم، كل إلينا راجعون. كل فريق إلى الله سبحانه وتعالى مرجعهم فينبئهم بما كانوا يفعلون. قال تعالى في حكمه: فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. هنا نجد التوحيدين مرة أخرى. قال تعالى: فمن يعمل من الصالحات، هذا يعرف بمعرفة سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فما من عمل خير إلا وقام به صلى الله عليه وسلم وأرشد إليه. قال صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما تركت شيئا مما يقربكم إلى الله ويباعدكم من النار إلا وأمرتكم به. قال: فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن، وهو مؤمن بالله، موحد لله سبحانه وتعالى في العبادة. فإن الإنسان الذي يؤمن بوجود الله ويؤمن بأسماء الله وصفاته ثم يشرك في عبادة ربه غيره، فإن هذا لا يسمى مؤمنا في الشريعة. قال الله تعالى في قوم هود: أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. هذا قول قوم هود، قالوا هذا لنبيهم لرسولهم هود عليه السلام. قالوا: أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، يعني أجئتنا بلا إله إلا الله. فكانوا يؤمنون بالله ويعبدون الله، ولكنهم يعبدون غيره معه. قال الله تعالى في ختام هذه الآيات في سورة الأعراف حكاية عن قوم هود: قال: وما كانوا مؤمنين. هؤلاء الذين عبدوا الله وعبدوا غيره معه ما كانوا مؤمنين، ليسوا مؤمنين، لأن شرط العبادة المقبولة وشرط الإيمان المقبول عند الله التوحيد. فمن فرط بالشرط فرط بالمشروط. مثل الصلاة، من شروط الصلاة رفع الحدث، الوضوء يعني. فإذا قام الإنسان وصلى صلاة تامة طيبة
خاشعا ولم يتوضأ عمدا وفي مقداره أن يفعل، فإن صلاته باطلة، ويقال له لم تصلي، ما صلى. ما نقول له صليت، نقول له ما صليت، لأن الصلاة لا تكون أصلا منعقدة إلا برفع الحدث، سواء بالماء أو بالتيمم. فمن عدل عنهما متعمدا قادرا على الإيتاء بهما فإن صلاته باطلة. وكذلك الإيمان والعبادة، من جاء بالعبادة وأشرك مع الله غيره متعمدا فإن عبادته باطلة، ولا يقال له عبد الله في المعنى الشرعي. في المعنى اللغوي نعم، لكن في المعنى الشرعي لم يعبد الله سبحانه وتعالى، لأنه لم يأتي بشروط العبادة. قال الله تعالى: فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن، وهذان هما شرطا العبادة. الشرط الأول الإخلاص، الشرط الثاني المتابعة، ويجمع الله تبارك وتعالى بين هذين الشرطين كثيرا في القرآن. يقول الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فقال تعالى: فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن، يعني موحد لله، فلا كفران لسعيه، أي لا نقصان لسعيه ولا جحود، وإنا له كاتبون. في هذه الآية معنيان في الكتابة. المعنى الأول أن الله تعالى جعل الملائكة تكتب بأمره كل ما يفعله الإنسان، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فإن الله تعالى بأمره كتابة أعمال العباد وأقوال العباد، فصح إسناد الفعل إليه، أن يقال بنى الملك مسجدا مثلا أو مبنى، بنى الملك مبنى. هل الملك يعني نزل بنفسه وأخذ يبني؟ لا، إنما صح إسناد الفعل إلى الملك لأنه الآمر بذلك المسبب الأول. والمعنى الثاني وإنا له كاتبون، أي في اللوح المحفوظ. الله عز وجل كاتب كل ما يعمله الناس في اللوح المحفوظ، وذلك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بما صح عنه: قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة فكتب الله مقادير الخلق. ليس يعني ذلك أن الله تعالى أجبر الناس على اختياراتهم وأعمالهم، وإنما معناه أن الله تعالى قدر ذلك، أي علم أنه سيكون ذلك منهم، ثم كتب ذلك في كتاب فهو عنده، ثم أراد ذلك أن يكون، ثم خلق ذلك، يعني شاء أن يكون ذلك منهم بحكمة. وليس يعني هذا أن الإنسان مجبور على أعماله، الناس غير مجبورين، ولو كانوا مجبورين
لما وقع الفرق بين الناس والبهائم. يعني إيش الفرق بين الإنسان المجبور على عمله والبهائم؟ ما في فرق. البهيمة إنما تعمل تفاعلا، إن خافت تفاعلت، إن رضيت تفاعلت، إن جاعت تفاعلت، وهكذا. والإنسان يعمل إما تفاعلا وإما عقلا. فما الفرق بين البهائم والناس في ذلك إن كان الإنسان مجبورا على عمله؟ فإن قيل لا فرق بينهما فلما يعذب الناس ولا تعذب البهائم؟ هذا قول مقيت قاله غلاة الجبرية، وقد قال بمثله أهل الكلام على أصنافهم، وقالوا إنما يسند الأعمال إلى الناس كما يسند الهواء، كما يسند الحركة إلى الشجرة. تقول الشجرة تحركت، لم تتحرك الشجرة، وإنما حركت الشجرة، أي الهواء حركها. وجرى السيل، لم يجري السيل وإنما أجري السيل. وتدحرج الحجر، الحجر لم يتدحرج وإنما دحرج، وهكذا. وهذا قول مرفوض، هذا قول مرفوض بالقرآن وبالسنة وبإجماع المسلمين، وقد قال به مشهورون من السابقين واللاحقين، وهو بدعة في الاعتقاد. الله عز وجل يذكر أحوال أهل النار في القرآن كثيرا، ويذكر أقوال أهل النار في القرآن كثيرا، عافانا الله تعالى. وفي كل ما ينطقون إنما يصدر منهم الندامة، ولا يقولون ربنا لما عذبتنا بما لم نكتسب، وإنما يقولون غلبتنا شقوتنا، غلبتنا شقاوتنا، ويقولون إن نعود نغير من أعمالنا لو نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. لو كانوا مجبورين لما قالوا هذا، لقالوا لو رددنا إلى الأرض لعدنا إلى ما كنا إليه، لأننا مجبورون، لكنهم غير مجبورين. فعلى كل حال يقول تعالى: وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. وفي قراءة وحرم بنفس المعنى، وحرام وحرم على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. قال ابن عباس: وجب، أي أنه لا يمكن لأحد أن يعود إلى الأرض بعد قبض الله تعالى روحه. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج. حتى هنا قيل للغاية، قيل للغاية. إيش يعني للغاية؟ مثل قول الله تعالى: حتى مطلع الفجر، يعني إلى غاية مطلع الفجر. تأتي حتى في القرآن يراد بها التعليل، يراد بها التعليل، فعلت كذا حتى يكون كذا،
قال تعالى: وهذه للغاية، أي لا يرجعون حتى يوم القيامة، يعني إلى يوم القيامة. إذا فتحت، وفي قراءة فتحت، يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. كل حدب ينسلون. قال تعالى: لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج. طيب، يأجوج ومأجوج قبل يوم القيامة، قبل يوم القيامة بسنين، كيف تكون هذه للغاية؟ هل يعني ذلك أنهم قد يرجعون بعد خروج يأجوج ومأجوج؟ الجواب لا، وإنما كان خروج يأجوج ومأجوج كان خروج يأجوج ومأجوج من علامات القيامة الكبرى، فصح إسناد الغاية إلى شرطه الأكبر، ذلك خروج يأجوج ومأجوج. فلو قيل حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج، حتى إذا طلعت الشمس من مغربها، حتى إذا كذا وكذا من آيات الساعة الكبرى، فإن ذلك يصح، حتى نزول عيسى بن مريم، حتى هذه شروط كبرى على تعبير بعض العلماء. قال: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب. الحدب في اللغة المرتفع، ومن ذلك يقال للرجل أحدب. أحدب إذا انبرز ظهره، خلافا للعادة، فإن الإنسان عادة يكون قائما، فإذا كان أحدب كان برز ظهره وارتفع، خلافا للعادة. فالحدب هنا رؤوس الجبال ومرتفعات الأرض، وهم من كل حدب يعني من كل مرتفع من الأرض ينسلون. وعبر الله تعالى بالأحداب دون الأودية ليفهم السامع كثرة يأجوج ومأجوج، وأنهم كثرة كاثرة، حتى أن الوديان لا تسعهم الوديان، وإنما هم على رؤوس الجبال يسيرون لكثرتهم، وهم من كل حدب ينسلون، لا يحويهم واد. وقد جاء في هذا المعنى أحاديث. ولنفهم شيئا عن يأجوج ومأجوج. يأجوج ومأجوج ذكر في القرآن مرتين، مرة في سورة الكهف، مرة في سورة الأنبياء هنا. والله عز وجل ذكر في قصتهم سورة الكهف تفصيلا أكثر من ذكره لهم هنا، وإنما ذكر ما يوحي بعددهم الهائل في هذه السورة، وهم من كل حدب ينسلون. اختلف الناس في يأجوج ومأجوج، ما هم ومن أين جنس وأين هم الآن؟
وإلى غير ذلك. الأمر الأول: غالب ما روي، ولا نقول كل ما روي، غلط، غالب ما روي من الأحاديث والأقوال التي توجد في كتب التاريخ وفي بعض كتب التفسير عن يأجوج ومأجوج، فهذه روايات إما من روايات بني إسرائيل وإما من المكذوب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعندك أقوال على كيفك، يعني الذي يقرأ بعض الكتب وهو لم يتأهل للقراءة في هذه الكتب المتوسعة مثل تاريخ الطبري، فإنه يجد أشياء يتحير منها في أوصاف بعض القصص، ومن ذلك قصص يأجوج ومأجوج. فقد قيل أن يأجوج ومأجوج 3 أصناف، منهم شبر ومنهم شبران ومنهم 3 أشبار، وقيل لهم أسنان مثل الإبر، ولهم آذان مثل آذان الفيلة، وأن أحدهم إذا أراد أن يضطجع وأن ينام نام على أذن، افترش أذنا والتحف بأذن، يعني معاه فراشه وين ما بيروح. وهلم جرة من هذه الأقوال، ومنها أن ألسنتهم الأسنة يحفرون بها إلى غير ذلك. هذه الأقوال ليست صحيحة، كثير منها من كتب التاريخ مأخوذة من أهل الكتاب أو ممن ينقل عن أهل الكتاب. وكيف تسربت هذه الأقوال إلى أهل الكتاب؟ عادة إذا خاف الإنسان من شيء هوله، أليس كذلك؟ يعني إذا خشي الإنسان شيئا فإن عقله يهول له هذا الشيء، حتى أنه يصبح يتصور أشياء في هذا الشيء غير الواقع. وهذه العادة في كتب التاريخ، تجد أن الأعداء يوصفون بأوصاف هي أقرب إلى الخيال منها إلى الواقع. لماذا؟ إذا نظرت مثلا إلى تواريخ اليونان، كان بينهم قتال الروم واليونان والفرس، كانت بينهم حروب طاحنة لمئات السنين، وكانوا أعداء. فإذا نظرت في أوصاف الفرس عند الرومان وعند اليونان تجدهم موصوفون بأوصاف الوحوش، ليسوا من بني آدم. وكذلك إذا وجدت أوصاف الرومان في كتب الفرس، تجد الروم موصوفون بأوصاف الوحوش والسباع، ويصفونهم بأن لهم أضراس كيت وكيت، ولهم شعر كيت وكيت، وتجد كذلك إذا وجدت اليونان يصفون الرومان تجد هذه الأوصاف. بل في هذه الآونة تجد هذه الأوصاف. كيف وصف أعداء الإسلام المسلمين؟ كيف وصفوهم؟ وكذلك إذا وجدت أوصاف
أوصاف الألمان في كتب فرنسا، في كتب أمريكا في الحرب العالمية الثانية، ماذا تجد من أوصاف؟ مش بشر هذول اللي وصفوه. هذا طبيعة من طبيعة الناس، أنهم إذا كرهوا شيئا، كرهوا جنسا أو كرهوا عدوا أو خافوا هذا العدو، فإنه يطغى على أفهامهم وعلى ما يرون في أعدائهم. الخيال يطغى على الواقع. ولنكمل هذا إن شاء الله غدا، الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala mentions here verse number 94, verse number 95, verse number 96. He says subhanahu wa ta'ala, so whoever does righteous deeds, this is a description of the judgment of Allah subhanahu wa ta'ala. He says, whoever does righteous deeds while he is a believer, whoever does righteous deeds as a believer. This also means whoever does righteous deeds and later becomes a believer. Because when a person accepts Islam, whatever righteous deeds they did prior to Islam is counted for them. Whatever good deeds they did is counted for them. And whatever sins they may have committed prior to Islam, they're exonerated from, as long as they don't continue them. He says, subhanahu wa ta'ala, that which translates to, so whoever does righteous deeds while he is a believer, no denial will there be for his effort. Meaning, a person's effort will not be denied. A person's effort will not be overlooked, will not be ignored, will not be lost. In this is an indication that one of the only things in this world that is truly guaranteed with regards to effort is concerned, it is our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala. That if an individual puts in an effort at academics, or puts in an effort in work, or puts in an effort in, they may become wealthy, they may become prominent, and they may not. A person may spend his life trying to discover and not. However, if a person goes about worshiping Allah subhanahu wa ta'ala in the proper way, in the way that the Prophet sallallahu alaihi wasallam has instructed, with sincerity, they will reach. They will reach. They must. This is a guarantee from Allah subhanahu wa ta'ala. He says, and in this as well is the understanding that a person's efforts will not be denied, meaning on the day of resurrection, when an individual meets Allah, none of their good deeds will be overlooked or missing in their judgment. And none of their bad deeds, or none of the bad deeds that they left off, will be missing or overlooked. Everything will be taken into account. He said, subhanahu wa ta'ala, and indeed we of each individual's efforts are recorders. Meaning that the angels record by the command of Allah. And being that it is by the command of Allah, and
the angels are commissioned by Allah subhanahu wa ta'ala, it is correct to say that Allah is the one who records our deeds. Just like if we were to say, the city of Bridgeview is building sidewalks. Does that mean that every person in the city is out there building sidewalks, old ladies, little children? No. It might not even be a fraction of the population. But the governing body, has commissioned this, and so it's correct to ascribe the action to the original cause. Likewise, if we were to say, a king built a palace. Did the king himself go down and roll his sleeves up and build this palace? Of course not. Not usually. However, he is the one who commissioned this and funded it and whatever. Therefore, being that it was by his order, it's correct to say that, to ascribe the action to him. When Allah subhanahu wa ta'ala says, and we record what people do, we're told elsewhere in the Quran that the angels do the recording. However, these angels have been commissioned by Allah subhanahu wa ta'ala to do so. Therefore, it is correct to ascribe the action to Allah in this manner. He says subhanahu wa ta'ala, and another meaning of this verse, before we continue, is that Allah subhanahu wa ta'ala recorded the actions in the preserved tablet, al-Lawh al-Mahfuz, before the creation. That is that the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, what is the first thing that was created? Said, sallallahu alaihi wasallam, the first thing of this universe that was created, as things are, as we see them, was the tablet, the preserved tablet, and the pen. Allah created the pen, and He said to it, write. He said, what shall I write? He said, write all that is to be until the day of resurrection. And that was 50,000 years before the first creation. So, Allah subhanahu wa ta'ala wrote everything that was to transpire. However, this doesn't mean that these evidences, this verse, others like it, this narration, others like it, this is not an evidence against free will. There is a medium course. There is a group, or there is an ideology of excessive free will, right? Where people historically believe that there is no such thing as destiny at all. And this is making a reemergence in popular thought today. That there's no such thing as destiny at all. And they've gone so far as to say that this universe exists, many, many, many other universes exist as well. They refer to this idea as the multiverse, right? Say innumerable or infinite, whatever that means, amount of universes exist, and anything that can happen will happen. And there's no such thing as destiny. It's all random chemicals. That is the more materialistic view in philosophy. This is very, very ancient thought. And they would say that there is a creator. However, the creator does not create evil. Rather, people create evil. As well is from another branch of
this ideology. It comes from the same thought process, the absence of destiny. This is not the belief of the Muslims. There is the other side of the spectrum, the other end, that is the polar opposite, that says there's no such thing as free will at all. Destiny is overarching, and we have no free will, right? This is also making a reemergence, ironically, in modern times. Because part of belief in modern biology and part of belief in, and I say belief because not everything that we're told in these books and so forth is necessarily something that can be presented with any kind of scientific model, and evolution specifically, that there is no such thing as free will. Everything can be reduced down to chemicals, right? Everything can be reduced down to chemicals. If this chemical interacts with this chemical, this will happen. That's it. We have no free will. This as well is rejected and not the belief of the Muslims. Muslims, we have a middle ground. There is destiny and there is free will. Now, not every Muslim will understand this dynamic. And honestly speaking, few do. However, this is what the Quran teaches us. This is what the Prophet ﷺ teaches us. And if we don't each understand how it fits together, then this is more reflective of our human limitations. We can't understand everything, right? A lot of Muslim scholarship has been devoted to this subject. There is no creator along with Allah. And Allah subhanahu wa ta'ala has written all that is to be. Between these two beliefs comes the belief of the Muslim that we have a free will. However, that free will is limited to our options. We don't have infinite number of options. We have a finite number of options. And we make our choices based on the options that we are presented, whether that be the options that we're aware of or the options that we are unaware of. And so, if we were to say that the human being is overpowered by destiny, unable to make his own choices, everything is just neurons firing in the brain, and they're firing in the way that chemicals in our body dictate, then there is no difference between human beings and animals. There is no difference. Because animals are driven by instinct, and they are driven by biology. Yes. We could somehow look at all of the chemical balances in an animal and environmental issues, and if we were to be able to look at all that knowledge in real time, which we aren't able to, not even close, but if we were, we could reasonably predict what an animal will do. An animal is largely reactive. Largely reactive. However, the human being has free will. And this is why hellfire and paradise exist in the destiny of human beings, and does not exist and do not exist with regards to animals. Animals are not punished for the way that they are.
And this is the logical conclusion of theories such as Darwinian evolution. This is the logical conclusion. If there's no difference between man and animal, because all of us come from animals, and if we have no free will, then there's no difference between man and animals. I don't say this. I say that's the next logical step. However, I don't hold this belief, and I don't force this on those who believe in this evolution. They themselves say it. Many of us are aware of the founding father of Darwinian evolution. And Darwin wrote his first book, which has a very lengthy title, actually, but it's most commonly known as The Origin of Species, right? And he posits in this book a lot of outlandish things that he couldn't even remotely prove. And this is why there are many prints of this book with a lot of addendums done to it. Some will say, well, that's the scientific model. No, that's not the scientific model. Because what was posited in that book, and books like it, are not based on scientific experimentation. There's no way to prove it, not even in a supercomputer today. Every computer program that is used to try to simulate Darwinian evolution fails without extreme amounts of tinkering and adding laws that do not exist. And this isn't obviously a talk about that. However, we just want to look at the origins of this belief and why these two beliefs are making a reemergence in our time. So in The Origin of Species, the first publication of it, Darwin said that he could imagine a bear going down to the river every day and his offspring going down to the river every day and on for millions of years or whatever it is he says. And he could imagine that this bear would eventually turn into a whale over time. Now, this was removed from subsequent prints of this book, and rightly so, because that is absurd to the scientific mind and to the layperson. How many differences need to take place for a bear to become a whale? Imagine if you were to say, I want to turn my car into a submarine. How many changes would you have to make to your vehicle to make it worthy of being a submarine? And even if you did somehow make those changes, which by the end of it, it would not be your car anymore, and between point A, where it's a vehicle roadworthy, and point B, where it is seaworthy, you have dozens of years where it is useless. It can neither drive on the road nor can it be in the water. But let's just ignore that for a moment. How many changes would you have to make to a vehicle to turn it into a submarine? I know that sounds absurd, and it is. However, this is a very good example, and a much simpler example. Because the difference between a whale and a submarine are in the billions, right? Whale obviously is far more sophisticated than any submarine in an astronomical way. However, even if you were able to change your car, your Honda or your Mercedes or whatever it is, into a submarine, how good of a submarine would it actually make? Would that submarine survive very long amongst the rest of the submarines in the ocean? Can it go to war with the other submarines? Right. So,
This was his first book, right? And it put forth a belief system. And most of the scientific community really hooted at this book. Nobody took it seriously. This was only taken seriously in the last 60 or 70 years when it began to be pushed by a group of people with a very particular agenda. Now, the next book that he wrote was The Descent of Man. That's the second step. That's the next logical step. If we all came from animals, then there's no difference between a human being and an animal. A human being is only more evolved than an animal. Therefore, human beings are no longer ascended beings. They're no longer beings of higher stature than the animal kingdom. We are just animals. Therefore, he wrote the book, The Descent of Man. Because religion, the books of Allah, have always propagated that mankind is superior to the animal kingdom. And if we take that element away, and the creation of Adam and so forth, we are left with the human being descending back into the animal kingdom. We will continue tomorrow, inshallah. Allahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.